Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан хҩык атәылауаа рҩышьыга рыдырбалеит. Казанов Александр Сергеи-иԥа, 1991 шықәса рзы ииз, Агәыӡера аҳабланы инхо, закәан шьаҭада иаахәаны иман арҩышьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Зыӡбахә ҳәоу дааныркылеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаареи аҳәынҭавтоинспекциеи рыҟәшақәа русзуҩцәа. Александр Казанов иганахьала ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩра изалхуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшу ацәгьоуразы ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп Агәыӡера аҳабланы инхо, 1991 шықәса рзы ииз Гәлиа Омар Георги-иԥа. Ахаҵа хаҭала иаанкылара аамҭазы арҩашьыга идкыланы дыҟан. Омар Гәлиа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аусеилыргара мҩаԥысуан аҵатәылауаҩ аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа инхо Ҳашба Беслан Лаша-иԥа, 2003 шықәса рзы ииз, Ладеи Ешыра хылаԥшрада иҟоу аспорт база аҵакыра аҟны даанкылан. Атәылауаҩ ҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Учхоз иаҵанакуа амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаган хаҭала иеимдаразы. Иара идырбалеит анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала арҩашьыга каннабис. Убасгьы Беслан Ҳашба иганахьала арҩашьыга идкыланы дшыҟаз афакт ишьақәыргылан. Аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аԥыԥшра гәаҭаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Ҳашба иганахьала закәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазааразы ашьаус хацыркуп.